Alright, rugite nga ruden ibasa dati problem of the day mga kasintap no makaadon to ti balakad. Aya, dati problem of the day nga aggapo ken ni Eva iti San Fernando City, La Union. Sagudayan nga ron ti surat ni Eva. Dear Cousin. Awagan daklatan itinagan nga Eva. May saak nga nurse, kaya nagpapaayak iti may nga ospital iti San Fernando, La Union. Naawi sakmet nga mangisurat ti pakasaritan ti parikot ko iti biyag. Nabaring no makakidawak iti oray sa gabasit laeng nga sang gabasit laeng nga balakad manipod kada kayo. Inkarik idin asaan akon nga agayat. Tadyakon kayat pa'y ti agsagaba kasin. Tangamin ket namin duwaki din nga nasaktan. Ididamo ket inayat ko iti napudno. Nga naipaay ko pa yan, di amin-amin ko kingkwana. Angem naladawen di madoktalak nga adagayam sa bali a babae iti biyag na. Nga dahi siya nga babae iti ad-adda nga ipatpateg na nga iti siya. Kadidi agayatak manen iti may kadwa agundaway. Ti amok idin kadda kamin ti agkatuluyan angem nang bidduta. Tay di naging nadayo kami kat saan meten nga nakauray nangasawa iti sabali. Nakasarak iti nang isukatan na kanyak awam pa'y makatawen nga panagin nadayumi. Nangig ko ti inbasam iti naudi kasi nga apay ngamin nga digiti babae ket di makaururay. Uray mat da kay nga lalaki. Ket no kasta nga malagip ko dagiti naramid dagiti lalaki kanya ket pasaray ni papa ti pagpapasat. Anak ko manen Eva, agpapada aming nga lalaki papa. Manangal lilaw da. Agtalaka ko ba Saan nga pudno da ita nga ibagbagam? Pudno papa. Anak ko, saan nga gaputa may saak nga lalaki akit ikalintegak nga saan nga agpapada amin na lalaki? Ni mapin nga ron nga kaso tinaramid na kanyang papa. Itilukudan nga napudno akman kadakwada. Ay anak ko, ni Henry nga imo nga inayat ko. Inkarina nga si siyak tulaeng. Nga man niya tinaramid na. Kat malaksid kanya kat adapi sa baling ipatpateg na. Two-timer gayang tiloko. Kat nagbidot ka lang nga. Nagbidot? Ita pa nagbidot ka diti agayat iti napudno papa. Kat nagbidot ka iti pa nagpilim iti lalaki. Iti ko na ayok iti agad talaga nga pasig da amin nga anlilaw. Saan? Nga kaslaragsak na nga agsagabay iti kas kanya ka babae. Oh, nagayatak manen. Nga man niya tinaramid ti may kadwa nga inayat ko papa. Ni Edison, malagip mo. Oh, nagkaringa urin o agin na dayo kami ket sakto laeng di patpatig na. Ni mawampay ti makatawin na. Nga naging na dayo kami. Insukat na kita sa balin. Katanangam ngamin mo ti agpili anak ko Saan ka nga agdardarasudos? Jakon kayat papa. Awanin ti panagtalag ko pa iti asinuman dita nga lalaki. Agpapada amin nga manangal lilaw. Sa lawasaw. Pero kinyong sang kay bagak idi kasin yung nga jakon kayat ti agayat. Angim jaklam mo tanong makakita akmat iti kaslang ideal man kat kaslang alisto akmat nga agka-crush iti lalaki. Kas ko iti pagpapaayak nga ospital adamay sa doktor nga gwapo nga alos kasadar ko inauna la kanya. Iti siguro mga 3 years. Guwapo nga talaga. Iso ni Doc Wilmer. Angem imposible nga mapansin na iti kas kanya nga may nga nurse laeng. Kaadwa na nga doktor kat no makinobya daw no makiasawa daman kat patadamat laeng nga doktor. Padada nga no kalebel da ti profesyon daw, no karir da. No saan man nga doktor, abogado, no mga asawa iti negosyante.
Iso nga hanggang nagpatingga aklang iti crush. Dinto nga at dalatamot dagiti agar-aram kanya kasinyong agparparik na. Angem no gagangay laang mo ti trabaho, gagangay laang mo ti estado ti biyag dagat. Bastedek adagos. Saan ko kaya't nga ibaybayagin? Tawan tumetla ti namnamad ah. Kaya kaya't kulaingin ti agbaak. Angem siguro no ni Doc Wilmer. Baka agbaliw ti panunod ko. No mapansin na ka. No kas pagarigan ta. Agkaayatan kami. Angem, adayo nga mapasama. Saan siguro? Kaya di may isa nga bigat. May isa ka digiti agparparik na kanya ket ti may isa nga janitor iti ospital nga pagpapaayak. Ket si Marekak marod iti trabaho. Ni Manong Miguel ti kanayon nga umuna nga manggreet kanya kiti good morning. Good morning, Ma'am Eva. Ay, good morning to, Mang Miguel. Kanayon ka nga masapa nga may ag-duty Ma'am Eva. Nakababayin met Mang Miguel no maladawak nga sumrek idinto ta nabiitak pa iditing ospital. Kaya't mo nga sawin, Ma'am. Into no bumaybayag kan malatladaw kan tumeten nga sumrek. Ay, haan? Saan ang kastati ko nga sawin, Mang Miguel? Ay, kasta kami ti pagawatak ti imbagam, Ma'am. Si ka, Mang Miguel, magustuhan nakmanin nga sutilin. Kadagupan nyo nga janitor, kan di ka ubrante dito ospital, kat si ka tinapasig nga makisarsarita, kan mang sutsutil kanya. Kastansan no, at dasapsapulik, Ma'am. Taan niya kami ti sapsapulik, Mang Miguel. Agsapsapula kiti kaskeng ka, Ma'am Eva. Kas kanyak? Hindi ka maawatan. Ala, sumreka kon, Mang Miguel. Sumreka man laing ikit ni. Tinaktak na kon. Ay, ala sige ron, Ma'am. Pasensya ka na. Taapay ko mga di mo maawatan timbaga ni Mang Miguel, Eva. Nakalawlawag. Anya ko matnalawag timbaga na. Crush na ka. Kursunada na ka ni Mang Miguel. Anya? Si Kamet Cherry, tilay bagbagam. Ay, addan taluatawen nga nabalo ni Mang Miguel. Awan pa'y ti kasukat day di asawa na. O, Ket? O, api kuma, api no kwa. Amangan no kaya't nga padasin tigasat na king ka, Eva? Huh? Di na pinaibagat ti panagayat na Cherry. Angim, awan, binasted kon. Jackmot type ni Mang Miguel, Laklakayan mo't. Ay, asinorti kaya't mo kuma. Alaman, Eva? Aguri ka. Dimtengin ni Doc Wilmer. Ay, good morning, Doc. Doc, good morning. Ay, good morning to mga beautiful nurses. Ay, Doc, naisa record di kwarto yun, dati chart na kiti pasyente. Sige, thank you, Cherry. Panawang kayo pa sige, Doc. Ningor Doc Wilmer. Anya? No ni Doc Wilmer, ti mangarim king ka, Eva, kahit mo? Taapay, armen na kuma? Kasla imposibleng armen nak. Kat anya ti amom. Ada idinobya na nga doktor. Aya, ngem nabayagdan nga awan ta nagabrod ti babae. Iso nga sigurado ngagsapsapol ita ti kasukat na. Kas pagarigan ta armen na ka, di mo kayat. Cherry, imbagak met keng kanti napalapas ko. Saan ka di? Iso nga, jakon kayat pa iti agayat. Gusto nanti namindo nga panagsagabak gabo kadagiti lalaki. Uray ni Doc Wilmer ti mangarim keng ka. Uray pa ni Doc Wilmer ti mangarim kanyak. Kaya sigurado akmat nga sa anak nga armen. Saan met siguro nga kas kanyak, titipo ni Doc Wilmer. Kaya di may isang rabii nga adaki ti balay. Nasaba pa kalkalpas ko nga nagisagana. Kaya iti gamit ko para iti bigat, para kabigatan na. Edita, adda dimteng bisitak. Ay, Eba. Api ka di papa. Adda makasabul king ka.
Umay ka numang pasyar king ka. Ha? Ape ko mga pasyarin dak, papa. Sa anak man ka masakit. Kat balasang ka. Natural ka pasyarin dak, ah. Gaputa balasang, ha? Di kay maawatan. Umay da ka nga ta Armen, ah. Umay dak Armen? Luwan nga ta, ah. Damot sabo nga awit na. Agarem nga ta, ah. Asino ka no pa? Miguel ka no, tinagan na. Kaubraam ka no. Ha? Anya? Ni Mang Miguel, abalo nga janitor iti ospital nga pagpapaayak? Pasya rin, ha? Umay nak Armen ni Mang Miguel? Oy, Mang Miguel. Adda ka no kahit mong ibaga kanya? Ape nga di mo pala yung bagay tayo di ospital. Angim, rumbeng laing nga dito balayo ti pangibaga aking ka, ba? Anya nga minday ta, Mang Miguel. Umayak kumagarim, Eva. Ha? Ikinapudno na kat. Nabayagin nga. Ayayating ka, Eva. Hala ni Manong Miguel. Ang angawin dakmanin. Saan nakagangaw, Eva? Pudno dahi ti marikrik na king ka. Ang imapi nga siya, Mang Miguel. Tay kumamit lapada yung nga balo, ah. Wano tay kaedad yu. Tay kasadar yu, Mang Miguel. Angim, si kamot ti pakarik na kiti napudno nga ayat, Eva. Kinawan ti pagdanagam kadagiti duwa nga anak ko ta agpatpatan nga ta pamilyada. Kinawan ti sabali nga agden na no di si kakinsyak kas pagarigan laeng. Akit, Mang Miguel, kaya't mo ka din nga maamuan ti sungbat ko? Ha? Nagalistumot nga nakadesisyon ka, Eva? Saan nga narigat nga desisyonan ti amin, Mang Miguel? Kaya I'm sorry. Ha? Ngimjak pulos inarapa api ti agayat iti kasking ka, Manong Miguel. Kasla manong, weno, kasla uncle ti panangibilang ko keng ka. Eva? Ala, amok nga nasakit, Mang Miguel. Angim nasaksakit man, no, jak pala ibaga ita nga nasapsapa. Dito tawan metapulos tinamnamam kanya. Eva? Jak kayat nga agsayang ka iti oras, Mang Miguel. Agbanbanog ka laeng, no ituloy mo laeng ti mangarim kanya. It's okay, Eva. Maawatan ka. Insaganak ti bagi ko nitikas tang reaction mo when sungbat mo. Angim. Kit nasaysaya at nga itan nga maamuam, di ba, Mang Miguel? Tapno saan ka nga agbanbanog pa, eh. Tapno saan ka may mangpaspasyar kanyak dito, eh. When Eva, maawatan ka. Angim jak to pulos masayangan iti oras nga ipapaay ko para king ka. Ken jak to pulos mabandog nga mangiparik na ti panagayat ko king ka, Eva. Ha? Mang Miguel? Bayan anak kadilata nga mangarim king ka. Uri no ibagam nga awan tinamnamak. Sakto lang maawanan siguro no danto asawa mo. Anya ti kunam, Eva? Pakiulit mo man. Ti kunakit pinaay ko lang aro din, binastel ko lang aro din. Angim sa anak pa lang sardingan. Ibagak nga agbanbanog laeng hindi namat kaya ti sumuko. Ay na, may stressak. Asino ti magbagam ni Mang Miguel? Asino kumapay? Wen? Ite-text na ti cellphone na nga. Cellphone ko nga ipalpalagip na nga ipatpatignak ka no. Santo ka no lagsarding ito no ada asawak. Sa anak nga interesado ka deta. Ha? Dati may isang imbagam tatay. Iso ti kahit ko nga maamuan. Iso ti kahit ko nga ulitem. Takas na jak na awatan. Ti kunak. Matuloy man into rabi iti date me kini Doc Wilmer. Ha? Ag-dinner date kayo? Manin ko na. Manin ko na kata. No, Jack Marirukit, may katlo dito yan nga, parag-date me. Talaga? Formal ka din nga nagdaton keng ka ni Doc Wilmer, Eva? Tiamo kidikit, saan nga kaskanyak ti tipo ni Doc Wilmer? Angem, edi aga nga, nagpudnumet ti panagayat na kanyak. Ket, bagay kami, saan ka di? Ay, kitwin, angin gayem, ang mga nagbidot ka manin, ang mga nuad-ad manin nga masaktan ka. Ay, aguri ka man, Cherry. Kasla agselos kan kurso na dam sa amin ni Doc Wilmer. Saan? Balbalaagang ka lang. Agpaiso nga gwapo ni Doc Wilmer. Doktor, napintas ti karir na. Angin, di mo ba mamuiso na? Ken may
Umapal kan sa nga talaga. O nabayagin nga da pa nagkurso na adam king kuana saan ka di? Uy, crush lang met, git urimit si ka, di ba, Eva? O si ka man laing, hindi makaamo dita. Ibagam kid di nga, pabasulin na kid din. Ibagam kid di nga umapalakon. Balbala agang ka lang. Ta syempre kit, nabiit pa nga namamom ni Doc Wilmer. Ta nabiit kami pwede yung ospital. Awan ti sabali ang aking basol ano, di si kamit laing, no, awas pagaringan, tada mapasamak ka, madikin ka. Anya ko mat mapasamak kanyak. Dito nga nakasaysayaat ni Doc Wilmer. Apal mo lang deta, Cherry. When ka sinyong, saan ko matapagpangas ngem, kadagupan mi nga nurse, nabalasang pailain kit. Ore, saan nga siya ti maagkunan? Ado dagiti may baga nga siya kano ti kapintasan. Diyak man mo, napintasak kano, ang imape nga sinaktandak, dagiti muno na ngaynayat ko. Angim, saan nga nakalusot, dati nga kinapintas ko kini Doc Wilmer. Takasti ko na, masansanen nga ag-date kami. Mangan kami ti restaurant. Nagdato ni Suna ti panagayat na kanyak. Ket, kadayta nga may katlo nga panag-date mi, ingked den kon nga aklone kon ni Doc Wilmer. Daragsak ka di matlaeng, Eva? Obvious ba, Doc? Ay, sorry, Wilmer. Nasanay kami nga, Doc, ti awag ko king ka. It's okay. Sanayan mo nga, Wilmer laeng ti awag mo kanya. When no, conforme. Bali nakaawagan ni ti love. Babe. Ha? Love? Babe? No, aklunin ako ni di isun tumilat ti pagtinagan na. Syempre, at the terms of endearment ta. Anya ka diti kayat mo? Sweetheart? Darling? Honey? Baby? Or anya? Mahal? Daddy? Mommy? Ay, ubing tamot pa eh. Ubing tapay, saan nga bagay ti daddy kin mami? Siguro mabalinin to na adanaktan. Nakaalis tumit ti pasamak, Wilmer. May katlo pa ilaing nga panagruwarta, panagdate ta. Saan nga uso itan ti binayagan? Eva. Tinasisita. Kit no adan marikrik na mga panagayat kanya, kas ti marikrik na kapanagayat kin ka. Kit apay pa lang nga paypayag mo. Apay pa lang nga paypayag ta. Saan ka di? Obvious met nga makitak ti kinaragsak mo tong galag kadwata. Don't worry. Saan kan tong asaktan, Eva? No manadamadi nga napalabas mo iti kadagiti lalaki, di ka madanagan. Saan kan tong agsagaba kanyak? Cause I really love you, Eva. Wilmer? Amangan no. Jack to aramiden. Siyempre, nagsalud-sudak mo ta. Nagdamagag mo at panggipking ka. Kita amok nga. Adan duwa nga lalaki nga. Di malan iti biyak mo nga nagpasakit king ka. Wilmer. Amom, Eva. Siguro. Naikari nga umuna nga masaktan ta. Sika, sinaktan na kat lalaki. Siyak, sinaktan nakmet ni Gina. Gina? Wen, dati nga nobyak. Lima nga tawin itan nga day sunat abroad. Nga, dua tawinan nga awan ti communication mi. Nga nagsina kami. Gaputa mas pinili na ti agabroad kesa ti i-apply ti karir na dito Pilipinas. Agsupade kami ti prinsipyo kaya ni Gina. Kasi ka, pacheck na sika tinaikarya para kanyak, Eva. Sa angkit nga ni Gina. At pacheck na siya kung tinaikarya para king ka. Sa angkit ka na kiti lalaki nga nang pasakit king ka. Gasta kaya, Wilmer? Anya. Aklunin ka din. Sige, malaingin. Saan nga gaputa pinilit, nak? Saan nga gaputa pre-measure, nak, Wilmer? No, dikat. Di pa ilaing nga crush ka. Kaya di na nagpudno ka kanyak ti panagayat mo.
Dagos meten nga darimusi nga panagayat ko king ka. Oh, talaga? Really? Agkariak manen king ka, Eva. Oh, di kanto pulos baybayan. Di kanto pulos agsagabak, di kanto saksaktan. Ano kayat mo? Kayat mo nga paniknikak? Ha? Anya, di kayat mo asawen. Kayat, nung manugot ka, kayat mabalintang agkasar iti. Aha? Kasar? When? Why not? Siyakjak mamati dati kung kunada nga ibaybayag mo? Ibaybayag mo ti may isang relasyon? No. Panagrik na. Data tinaikariya para iti may sakin may sa Eva. Ha? Wilmer? Mano ka diti tawin kon? Ti mom. Oh, I'm 30 years old. You're 27. It's about time. It's about time to settle down. Oh, urekat na pintas mo ti trabaho ta. Angin, saan ka di nga alis tuunay ti pasamak? Wilmer? No. Pamatik ket data nga talaga. Tinaikad deng para iti may sakin may sa. So ano man nugot ka? Ikasar ka. So Eva? Yes, Wilmer? Will you marry me? Huh? Taada pa yun. Wena, alangan ba't ka propose ka? Wena ngim ka, aklon ko keng ka, propose ka? Kas na sigurado ka nga aklonin ka. Akit no saan naklon na ka, di saan kung ba't i-working ka dito engagement ring. Oh, wow. At the diamond na. Para keng ka, Eva. Itad ko ti amin. Ulitek ti saludsud ko. Will you marry me, Eva? Yes, Wilmer. Yes, I will marry you. Yes, Wilmer. Hello? When kasinyo nagalisto ti pasamak, nagkasar kami nga rod kaniya Wilmer. Grabe, naka-gentleman. Ingkasarnak ngay muna. Awang pa'y pulos, tinapasamak mi. Talaga nga na-inlove siguro ko na. Bueno, makaasasawain nga talagan. Ket siyak ti napili na. Nga agbalin nga katakta ko na na ititong palbiyan. Kasta unay ti ragsak ko kasin yung at least sa anak na nagbiduten ko na. Ngamin ket sigurado ako ta pinakasaran na ni Doc Wilmer, weno ni Wilmer. Ngayon di tamalpas ti reception ti kasarmi kay ni Wilmer. Jack Polos ni namnama nga itirabiina. Iti honeymoon mi ket ditoy nga maduktalak ti maysa nga palimed ni Wilmer. Edita simrek kami iti siled mi. Ket kunana. Eva. Yes. Wilmer. Honey. Let's sit down. Agtugaw ta dito iking ti katre. Ha? Taapay. Adanas ka nga pagsaritaan ta. Adanas si Sita nga ipudnokin ka. Kat saan ka kung mga mabibigla? Ha? Oh, ada ka di sa bali nga? No. Awan ti sa bali nga involved. Awan ti sa bali nga babae. Kat nagkariak keng kan. Saan ka di? Nga di kan to pulos baybayan. Di kan to pulos saktan. Ken di kan to pulos agsagaba kanyan. Oh, so kayat mo sawin? Awan ki nga talagan kini Gina. Awan ti sa... Awan. No. Awan ti sa bali nga babae. Kaya anya nga ti ibagam kanyak. Anya ti ipudnong kanyak. Wilmer. Honey. Ada diferensyak. Anya? What do you mean? Anya nga diferensya? Baog ka di? Saan mo't kidi nga baog? Saan nga totally nga baog? Anya tikit mo asawin nga saan nga totally? Ada ka di saan nga totally nga baog? Let me explain.
Yes, please, explain it to me. Tapno maawatak. No, anya dahi nga diferensyam. Anya dahi nga problema. Say-sayat siguro no. Ipakita king ka. Makita mismo. Di diferensya. Eva, honey. Oh my God. Sige. Sige, honey. Ipakita mo kanya. Tapno maawatak. Tapno amok. No, anya dahi magbagam nga diferensyam. Nga naskin nga ipudnom kanya. Tapi nga gusto ka. It's our honeymoon, right? Uwin nga rod, honeymoon ta. Angin, inyon unambet nga agsalita ta. Nga ko na mga daipudnom king ka. Api nga rod nga aglabos kan. Di met ada ipudnom nga muna. What's wrong? Kita em. What's wrong? Met di makitak nga diferensya. Normal met di makitkitak. Api kasta. See? Normal ka diti kasta? Winangim kasta no kung ano sa amping nga umingar. Let me help you. Gre. Api kastoy. See for yourself. Si ka mismo ti mang saksi. Wilmer, honey. Api kastoy. Api madipulos. Yes, that's the problem, honey. Dahil tati diferensyak nga ibagbagaking ka. Ha? Itatay ko pala ayamin yung awanti reaksyon na. Api nga, kasi nga, oh my God. What's wrong, Wilmer, honey? I'm sorry, Eva. May sak nga impotent. I'm sorry. Itakla yung impudukin ka. Diyos ko. Pudo ka di. Si ka mismo tinakatuktal. Ore kanya't araramidim ka dayta. Saan na pulos nga umingar? My God. Oh my God. Joke ka lang. Joke ka lang, Wilmer. Kasano ko mga agjoke. Baka ikon-kontrol mo, Baka met ni sadsadyam nga saan nga tumangkin. Agurit ka man. Why are you rubbing it? Uriyan niya't araramide, mani. Saan na pulos nga tumangkin dayta? Gaputa impotentak nga ron. Gaputa da diferensyak. Oh my God. Kasanong arod? Kasanong arod? Kasanong arod nga makaanak ta? Kasanong arod nga masikuganak? Kasanong arod nga maparagsak ta? I'm sorry. I'm sorry, Eva. Honey. Angin, no dayta pa nagsikog mo, panaganak mo. Saan ka madanagan? Kasi, ada pag-asa na. That's why I told you na, saan ka totally nga baog? Anyo tiket mo sa uin. Kasano na karon nga masikugan. No saan met nga umingar pulos. Dati ko na ti expert iti kastoy. Nga, ada posibilidad na nga maalaan na kiti sperm. Anya, kasano nga rod? Kat madimet nga rumor ti sperm mo at madimet tumangkin. Kat saan ba't lang akasya ti paraan tap no rumor ti sperm ko? Kasano? What do you mean? I-explain mo in layman's term. I-explain mo. Tap no maawatak, Wilmer. Please. Mabalin ka no, nga dumalalak di procedure. Nga, mangala da iti sperm ko. Pero endak. Tapos, syempre, dumalan kami iti artificial insemination. Nga kapilit, nga naskin, nga makaala da iti 10,000 or 10 million. 10 million ko na kuma. At least 10 million nga sperm ko. Tapno no, inseminate da king ka. Tapno agsikog ka. Sure ka? Dahil tati ko na ti, gayem ko nga doktor. Iso nga saan ka mawa ng tinamnama? Maadaan tanto metlaing iti anak, Eva. Sigurado Kaya't ko tiyag ka anak.
Kaya't ko ti magbuot ti pamilya. Kaya't nga agnanayon nga awan to ti agbalid nga anak ko, Wilmer. So please, do everything you can tapno no maadaan tamit laeng iti anak. Urino kas nga ada diferensya. Don't worry, honey. I will do everything para king ka. Maturog ak kumaidin kasin yung idita. Oh, ape maturog kan. Anya kumaper ti aramidin ta, agsarita ta, nabanugak. Ken, awan met ti honeymoon nga mapasama. So nga, maturog talaingin. Agpapauyon sa amin ti honey ka. Di ka madanagan, honey. Ken, di ka malukluksaw. Sino ko mati di maluksaw? Idito nga namnamaik nga mapasamak ka data. Baring masikugan na. About data sikog, nagsaritaan ta daytan. About met di pa nang paragsaking ka. Insaganaak mo daytan. Ha? Anya ti kahit mo sa akin, Wilmer? Nagore ka, datalang nga like. Anya dayta? Oh. Nadedeti ususarin dagiti babae no awan ti partner da. Ha? Ay, kastagayam ti langana. You mean, agusar kay ti dildo? Deta ka diti kukunada nga vibrator? Yes. Gimata ti kastoy. Tapno no, adda usaraking ka. Okay lang ka di? Diyak amo. Diyak pinapadasan di kasta. Nagdamagakmat kita. Okay ka numet. Safe ka numet. Ano santan Yan pasensya kan, honey. Sure ka? Safe na ita? Yes. Ipadas ta. Inikat na nga Roden, ti pantik kasin yung nakanayti sakidi. Dati laeng pantik ti inikat na. Ket dituyen nga rinugyan nan nga inayayam dati vibrator. Iti nagbaitan ti lupok. Ngay di damo ket apo. Ipula-pulagid na pailaeng iti ruangan ti kuweba. Sigurado magustom dito eh. Naka-onen na ti vibrator na. Okay ka di? Ayat mo. You like it? Kung nakto pa yung magustuhan. Baga pikit di dumakit. Nagangganas ka no dati nga natin kuka ti lalaki. Okay. Sige. Ureta mabayag na ito eh. Ibagam naglipas ka. Mayat, magustuhan? Naktupay. So, nga problema to dito yan, Eva. Dito la problemain tan, no kasano ka nga masikugan. Naganas ba't kit di kasin yung angem sa balilaeng madete ususto Dede ususto nga balangko iti lalaki. Dede ususto nga armas kentarong ti lalaki. Agpaiso nga nagayatak manen kasin yung intelek ko manen ti amin ko tati amukit sa anak ko nga nagbidot. Ngim gayam ket
Inalilaw na. Ibilang ko panangalilaw tinaramid ni Wilmer nga sana laimpod no palimad na idita nagkasar kamin. Idita awanin ti maramidak pay. Nakaasawa ak iti inutil ti impotent. Madito mangken ti mabagbagi na. Posible nga dinak masikugan. Tadimit sigurado di magbaga na nga artificial insemination. Gaputa mabainak nga maamuan ti tattao itaglawlaw ko inlimed ko dahil nga sikreto ni Wilmer. Ganiti may sangal daw siguro kalpasan ti 2 bulan. Kalpasan ti 2 bulan sipod nagkasar kami kini Wilmer. Imununaak as usual, imununaak kadimteng iti ospital. Kaya di dumteng ni Cherry kas taunay tiragsak na nga imasidig kanyak. Uy! Eva! Apay, nakablum-blooming ka nakaragragsak ka. Apay, binigat nga kasi nga nakaragragsak ka nga may ag-duty. Ay, kasta nga talaga Uy, inviting ka man, besh. Inviting? Apay, mabayag mo pati birthday mo. Saan nga birthday? Inviting ka iti kasar ko. Deti wedding invitation ko ne. Sino? Awan man ti matamdamag ko nga nobyum. Sino ti kasar mo? Sino may kasar kang kakitakman? Ha? Nakiktot ka niya. Nimot Mang Miguel, deti ladawan ti wedding invitation? Wen, iso nga talaga ha. Di kahit mo sawin? Da kayon kini Mang Miguel, Cherry? Wen, da kamin. At idi nagkasar ka ket inarem nak idi siyak meti inarem nan. Kasi ko nanak yung kayo di ba? Sana kalasar dingan, ito nagasawa kan. Iso nga imbawing na kanyak, di pa nagayat na king ka. Ha? Di ka dinaragsak kada kami? Deti binasted mo, isot na pan kanyak. Deti crush ko, crush ta. Isot na asawam. Kumusta kayo met kini Doc Wilmer? Okay kami met. Di ka di pa masikog? Nakiyumas siguro ni Doc nagwapo, nagpinas pa magina. Naghimas. Naka-flawless pati bagina. Uwen. Siyempre, naimas, nakiyumas suna. Uwin ko nagtupay. Okit ni nga Mang Miguel. Oy, ni Miguel? Ay, Diyos ko, di ba kaking ka? Apay. Ni Miguel, lakay kong kunata, lakayan ko namin, grabe tilaing na itikama. Ha? Expert na expert, besh. Naglaing. Kasla saan nga 50 na surog titawin na. Talaga? Wen. Isong org nga masikuga ko, naalaan na kadagos, besh. Isong nga agkasar kamin. Masikug kan, Cherry? Di kayo pinagkasar nga masikug kan? Wen, da kayo iagawa yung amin met ken Doc Wilmer, ibagam ken Doc nga ilalaing na. Nalaing tumot kami ni Miguel, ay na. Kaya na uri mamitlot agpat nagbesh. Kasla di mabambanog. Kasta ka di? Isumet lang nga blooming ka kanayon no may kasumsumret ka dito ospital. Kasla pimindas pa iti bagim. Alagang Miguel ko naman besh. Kaya mom, adapi imarites ko keng ka Anya day chay. Mom, naduktalak maipanggip kini Miguel. Anya? Janitor la iso na dito, hindi ngamin? Wen, ket? Janitor la ti trabaho na. Ang nagdakkel ti family house na. Family house da nga tinawid na kadagiti naganak keng kuana. Bugtong gayam nga anak iso na besh. Kaya nadapay nalawa nga daga nga tinawid na. Ket ipatpatalon na kano deti nalawa nga talon na. Nga daga na. Talaga? Wen, kinagadupit iti tarakin na nga dingwen. Kita janitor laing yung nagadot baka na, aduk kalding na, aduk baboy na, aduk manok na. Kasta aya. Katapi ko nagtrabaho na ta dito yung ospital nga janitor. Segun keng kuana, nakalalagip ka no keng kuana dahito yung ospital. Ta idi na kurapay da kano pay laeng. Janitor met dahil di tatang na ditoy.
Ket adda kano pasyente nga lakay nga agmaymaysa, nga awan ti pamilya na nga mangbisbisita ken kuana. Ket daydi kano tatang ni Miguel tinangas asikaso DJ nga kadaydi nga lakay nga pasyente. O nagbalinda kano nga nasinged nga aggayem. O ket sakbay nga natay daydi pasyente, daydi tatang ni Miguel tinangipatawidan tinangipatawidan daydi lakay nga pasyente ti amin nga kinabaknang nan-a. Day tinalawa nga dagana ti balay na. O bimbak nang dakano, angim saan kanumit nga nagikkat akas janitor dahil di tatang na. Ket idi matay dahil di tatang ni Miguel, isumit ti simukat akas janitor ditoy. Nasanay dakano ngamin itirigat. Saan dakano nasanay nga agbyag ng baknang. O dito kano ospital ti pakalaglagipan ng mataka dahil di tatang na. O kasi ti pa nakaawat ko ti storyana, ala nagmayat. Iso nga, may kanto nakaragragsakag bes. Kaya di ti duwa nga anak na. O katunusak pa ida, kasundok ida. Kasla kami lagbabarkada. Okay, kumusta ka met itinakay kamangam? Okay met bes. Datalaeng anak lat kurang yun bes. Anak ikto ti bunyag data data anak yo. Kaya dati anak ko, anak ito met ni Wilmer. Basta bahala na. Basta kasi ito agiin na anak tayo ito't bunyag. Kadigiti anak tayo. Kasi niyong kasla adamang pigpigis ti pusok kadagita kay bagbaga ni Cherry nga nakaragragsak isuna nga dandanin iti kasarda kini Mang Miguel. Nakaragragsak isuna gaputa masikugen at danton anak da kini Miguel. Nakaragragsak isuna gaputa maparparagsak ni Mang Miguel. Idinto nga siya nga agpampamarang nga nagsakak met kini Doc Wilmer wenno kini Wilmer nga asawa ket agpaiso ket sa anak nga naragsak gaputa umuna-unay ket inalilaw naklaeng ni Wilmer sa anak nga naragsak gaputa posible nga saan kami to nga agkaanak. Posible nga dumalan kami man iti procedure nga ibagbaga ni Wilmer ket dinto agbalaygi. Sa anak nga naragsak gaputa saan mi met nga mapagmaymaysa dagiti bagimi. Taadamit diferensya ni Wilmer. Ano kasta nga gistorya ni Cherry ti kinalaing ni Mang Miguel nga mang panakpak ken kuana ket imaginek idaget umapapalak launay kasinyo. Nga tunggal pagustuhan na tiriknak nga usaren na no saan nga dati vibrator ket usaren na ti ramay na usaren na ti dila na. Asla sa anak nga mapmapnek sa balilaeng nga talaga dati usto nga armas ti lalaki. Sa bali lang nga talaga dati agmaymaysa kumada kiti bagimi. Kat adan dagiti gundaway nga agbababawi ak nga nakiasawa kini Doc Wilmer. Agbababawi ak adan dagiti gundaway nga salsaludsudek ti bagik what if saan ko nga binasted ni Mang Miguel ket what if sa anak ko nga nagbalin nga napili. Baka siya kuma itinaragsak ita saan nga ni Cherry. Sa anak ko nga agsagsagaba ita. Sa anak ko mga umapapal ita. Na minsan nga nag-undergo kami dati procedure nga artificial insemination kasinyong ngem napaay kami iti umuna agundaway. Saan nga nagbalaygi, saan kami sa anak nga nagsikog. Tanakurang kano de sperm nga na-inject kanyak. Kaya alukuyan nak akanayon ni Wilmer nga sa anak nga maawanan iti namnama. Ipadas minto kano manen. Nga adadete ipapatik daking kuana nga agas. Kaya nagwo-workout. Tapno kanong umato ti sperm count na. Ket no ulitin minto, barbareng adanton mabuo.
Angim nang rugi meten nga limami isak iti asawa kasinyong. Ket ti problema saan akon nga naragsak. Ket saan kon nga nailimed pay dahil nga palimed. Ta naibagak ti problema ken ni tatang. Alya, saan na ka nga? Wen tatang, nagbitutak man. Di naman kami nimpod no kanyak, sakbay ka nagkasar kami, nagbabawi ako ma. Di nagluko na ito nga Wilmeren. Madito manggan di kukuha na. Sana lang imbagay, di honeymoon kay kuman. Ingarat na. Kadi minadluko yung inaloko yung nagkaipadas mi kanumanin dati artificial insemination. Takayat ko nga agkaanakag na. Tap na makompleto ti kinababaik. Tap na adan matliwliwag. Nga uri no kasti tinagbanagak. Uri no ni Wilmar di asawak. Da kumamit anak mi agit. Maring rumagsakak met tatang. Ay kita kararag kay ti Diyos aga agbalaygi kayo. Agim kasanong aro din no. Madimanin kasanong aro din no. Madimanin agbalaygi dito nga procedure tatang. Kaya niya karon isinam ti asawam. Diya ka mo ti aramitik tatang. Ila babawik. Idinto nga ti gayem ko. Nga ison ti nang ibaw-ingan. Dahil ison nang ibaw-inganan ni Mang Miguel ti panagayat na. Kinakarag-ragsak na. Duwan ton di anak na, tatang. Ay, napili kan tumot kami. Kung may nakamalagip malasing ko kung nagtata. Nati may nangarim kang kaiding, ang binastad mo nga dagos. Oh, bak nang magayam. Sa narugso pelagayam. Ay, dahil takit kami na nakapili kat takin. Anak ko, balasan ko. Ay, ano sama? Alay, kararag mo. Bareng numaadaan kay tumatlaan ti anak kini Wilmer. Kanan orno sa inyo, relasyon nyo. Nagkasaasawa kayo. Sakit aksina kayo. Dahil ito problema kasi nyong Jack maawatan tirik na. Jack amuno adapin na pati nga panagayat ko iti asawa. Idinto nga kaslang agasawa kami laengin iti papel. Awamet ti talaga nga mapaspasamak kada kami na. Saan namat kabailan nga iti talaga dati pagragsaka. Kaslang di mapaspasamak yan ket napyala adda makuna nga asawa na. Nga tunggal adda pasken adda okasyon ti pamilyada ket adda ipasango na adda yamam muna kadagiti kabagyan na kadagiti gagayem na nga misis na. E dinto nga nung makitkitak, tigayem ko nga ni Cherry, nga nakaragragsak lata. Api nga umapapa lang. Normal la ka di dito nga marikrik na. Balakadan dakman kasi, no anyat aramidek, no sa anak ka di nga naragsakin, ket sa anak agtalinaed, ken kuana, panawak ka din, isinak ka din, wenwan anusak latan, uray no jak amu, no agragsakak tupay, ken kuana. Dahito iti nga ti parikot ko iti biyag nga kahit kung pabalakadan kada kayo kasin. Iso nga nagsuratak ta kahit ko pa nga maibatyan ti adal dagiti padak nga napili. Tanangin tayo ti agpili. Dahil kanayon ibagbaga ni tatang kanyak angim jakmot inaramid ta nakapili akmot manen iti madi. Yat iyon na akong diagyaman kadag iti makaedad kanyak ti balakad ken encouraging words nga kunada. Thank you kastamet ken kakasin. Thank you ti anos mo ken laing mo nga nangibasa ng istorya ken nangidrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sabay kumata damet na ibati na nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadigiti padak nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Toyag bababawi, Eva, iti San Fernando, La Union.